Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, liuhusi Koordenadór Jerál Jogu CPLP tinan 2025, asina nota entendimentu ho RTTL hodi halo live streaming ba jogu refere ne'ebé sei realiza iha semana oin mai. Koordenadór Jerál Jogu Komunidade Nasaun sira Ko'alia Lian Portugés, atuál Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão esplika, governu hili RTTL EP tanba empreza ida-ne'e hetan finansiamentu husi Estadu. Deside orsamentu uitoan iha de'it 50.000 dolar amerikanu hodi fó ba RTTL atu halo live streaming ba eventu internasionál Jogu CPLP tinan 2025 ne'e, ne'ebé sei hahú realiza iha loron 19 to'o loron 27 fulan Juñu tinan ne'e. Ne'ebé la'ós tanba média sira seluk la iha kapasidade, maibé tanba RTTL mak nu'udar parseiru governu nian. Razaun hili RTTL EP, tanba RTTL EP nu'udar empreza ida ne'ebé mak hetan finansiamentu husi Estadu. Akordu ida-ne'e deskrita orsamentu uitoan ne'e, la'ós orsamentu boot ne'ebé mak atu fó ba RTTL. Maibé para fasilita fasilidade balu ne'ebé mak RTTL la iha atu kompleta liután. Ho apoiu sira ne'ebé mak ohin prezidente hatete ona katak iha parseiru internasionál sira apoiu fasilidade tékniku ida-ne'e. Ne'e razaun primeiru. Razaun segunda mak ita hotu hatene, RTTL esperiénsia ona, oinsá mak atu halo jestaun ba media center, hodi kanaliza, hanesan ohin prezidente hatete, output sira ba média sira tantu nasionál, internasionál, esperiénsia atu vizita Sua Santidade Papa Francisco mai, RTTL konsege halo live streaming ne'ebé mak ita haree katak di'ak tebes. Ohin ida-ne'e maka ita hili. Tanba ita só bele deside média ida-ne'e maka atu sai nu'udar host ida-ne'e, tanba ne'e maka ita hili RTTL. La'ós tanba kestaun seluk de média seluk la iha kapasidade ou saida, maibé tanba parseiru husi Estadu ka governu ida-ne'e maka ita deside ba RTTL. Teknikamente hotu maka hanesan ohin ita prezidente hato'o tanba husi parte RTTL ho komisaun iha subseksaun ne'ebé maka haree kona-ba publisidade, média komunikasaun, sira iha koordenasaun, komunikasaun, oinsá mak orsida iha estádiu atu tau kámera sira iha ne'ebé, jornalista sira ne'ebé orsida atu hamriik iha ne'ebé, jornalista, kámeraman sira atu hamriik iha ne'ebé, iha ekipa sira bá haree hotu ona, fatin sira deside hotu ona, iha kampu estádiu atu tau iha ne'ebé, kampu vólei praia atu tau iha ne'ebé, kampu ténis atu tau ekipamentu sira iha ne'ebé, inklui jináziu. Ida-ne'e sira identifika i hein katak tempu badak, ohin só ita formaliza ba asina ida-ne'e, mas servisu tékniku barak sira la'o tiha ona, la'o tiha ona, ita hein tempu to'o mai, ita servisu, hanesan ohin prezidente hatete, katak loron hira liubá sira halo tryout ka koko, ho sira-nia ho ekipamentu ne'ebé iha. I input balu ne'ebé mak komunidade ka maluk jornalista sira sente katak presiza di'ak, hanesan ohin prezidente hatete, ekipa tékniku sira di'ak. Ita sei buka maksimiza buat hotu bele la'o di'ak. Maski ita hatene katak kondisoens, fasilidade ita la hanesan ho eventu internasionál sira ne'ebé mak ba jogu mundiál ou jogu sira seluk, mas pelumenus ita bele transmite ba sosiedade katak ida-ne'e mak atividade ne'ebé la'o. Pelumenus timoroan sira rai-liur ou ema internasionál sira hakarak akompaña ita-nia progresu ka preparasaun hotu, ida-ne'e RTTL bele fasilita. Hanesan ohin hatete ona, i output lubuk ida, tuir informasaun ne'ebé mak señór prezidente hatete katak output ne'e mais de 20. Tanba ida-ne'e maka mais de 20, orsida média internasionál sira, ita bele foti output ida, média nasionál sira bele foti output sira, para bele kontinua halo transmite liuhusi sira-nia kanál rasik. Ida-ne'e de'it mak hakarak hato'o ba kolega média sira, i obrigadu. Exelénsia, ohin ita mensiona uitoan kona-ba valór orsamentu ne'ebé mak ita fó apoiu ba RTTL, ida-ne'e ke karik saida ita bele fó hatene karik nia valór ne'e hira, hanesan promove transparénsia entre ita ho públiku. Ita iha, señór prezidente, ita iha 50 mil ida ne'ebé mak ita tau ba RTTL. Tau ba RTTL atu servisu apoiu ida-ne'e. Hanesan ohin hatete, aleinde atu haree mós servisu ekipa tékniku sira husi parte RTTL, tanba ita hatene katak hahú husi dia 17 to'o dia 29, ita fiar katak jornalista sira sei la toba. Sira sei la'o, tanba ne'e maka husi akordu ne'e, iha breve só orsamentu ne'ebé mak ohin temi para sira bele halo jestaun i ita hatene kustu operasaun balu, ba mós ita-nia ekipa sira hotu. Obrigadu barak. Obrigadu. Iha fatin hanesan, Prezidente Rádiu Televizaun Timor-Leste Empreza Públiku, Eliseu Isaac Fernandes hateten, ba dahuluk RTTL hetan konfiansa husi Estadu, liuhusi komisaun organizadora ba jogu CPLP atu halo transmisaun direta ba eventu refere. Maske nune'e, nia afirma média sira ne'ebé sei foti output husi transmisaun direta ne'e kuaze iha 20. Kolega média sira hotu, RTTL, kolega média sira seluk. Ohin, atu hato'o ba ita hotu katak RTTL pela primeira vez hetan konfiansa ida husi Estadu, através de komisaun organizadora ba jogu CPLP, hodi atu bele halo transmisaun direta ba eventu ida-ne'e iha semana hira oin mai. Atu hato'o ba ita hotu katak teknikamente RTTL, hanesan ohin ha'u hatete ona katak RTTL 100% prontu i preparadu, ekipa sira hotu, komisaun ne'ebé maka iha RTTL kria, hala'o komunikasaun ho parte hotu-hotu, RTTL hetan mós ajuda husi entidades internasionais sira, hanesan BCID, tanba ne'e atu hato'o ba ita-boot sira hotu katak ba eventu CPLP ne'ebé maka atu mai, haree ba parte broadcast nian, RTTL prontu atu bele fó transmisaun direta ba eventu modalidade sia ne'ebé maka sei realiza iha ita-nia eventu ida-ne'e. Hakarak hato'o mós ba ita hotu katak RTTL mós sei fasilita ita-nia média sira seluk atu oinsá bele hetan output hodi bele fornese informasaun ba ita-nia komunidade hotu-hotu liuhusi ida-idak ninia kanais. Tanba ne'e maka hanoin katak ba média internasionál sira mós sei hetan partisipasaun másimu iha ita-nia eventu ida-ne'e. RTTL mós sei fasilita output ba média internasionál sira atu nune'e eventu ne'ebé mak la'o iha ita-nia rain ne'e bele hetan mós ninia viewer ou ninia atensaun husi mundu internasionál através de kanál RTTL. Atu hato'o ba ita hotu katak, atu hato'o ba Estadu Timor-Leste, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu no komisaun hotu katak RTTL liu ona prosesu lubuk ida halo tryout ba jogu balu ne'ebé mak oras ne'e la'o hela iha ita-nia rain, ho akompañamentu tékniku internasionál sira, atu hato'o ba ita katak RTTL prontu ona, i ita hein de'it jogu ne'e mai, RTTL sei hatudu ninia profisionalizmu i responsabilidade ba fiar ne'ebé, konfiansa ne'ebé maka Estadu através de komisaun organizadora entrega mai RTTL. Portantu, RTTL liu ona prosesu lubuk no halo tryout ba jogu balun ne'ebé daudaun ne'e la'o hela iha Timor-Leste, akompañamentu husi tékniku internasionál sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.